Walaikum salam, assalamu alaikum. Añí beci kúci, añí cóñço bái Nur Kamal, bout din bade añár loiyaré dola óibolla aiccé. Beci kúci. Voice of Rohingya TV, ibá loi Insaniyot TV, ibá loiyaré uggúa duwá no, añára uggúa. Nur Kamal ar Nurul Amin, dinuwa bái, channel ó dinuwa bái. Añárar ekkán acá borosa óilde añárar koumoré keéngorí añára musibottú basai faijjum. Nizor zominor uore keéngorí añárar koum loi añára beggún mili zuli táki faijjum. Incáallah, Allah zodi kucíc goille faribó, añárattú Allar rasta, huzuror torika sola forer, ettefak ettehador sáte sola forer. Añí to YouTube or mazé hotá hoói, mogor añí fúni de Nur Kamal báiyor Insaniyot TV. Insaniyot TV zedin añí no fúinno edin gúm zai no faijjum. Nur Kamal báiye zedún mehénnot gorér, kucíc gorér, éçe cóñço uddú añára no gorír. Incáallah, añára hámica añárar cóñço bái Nur Kamal báilla añára dua gorír. Allah aró kessú koumolla goríbolla, hoibólla ibáre toufik douk. Añára Allah Haram Corif zaile hámica ibálla dua gorír. Nur Kamal bái, tuáñlla dola óiyum, incáallah, tuáñlla yar miliyaré uggúa video tulibar mon asé, incáallah, fursot faile tuñí hoibá diri. Assalamu alaikum. Ji, cúkuriya, añár boro bái, onore beci beci cúkuriya hás gorí. Toi onor loi kessú mane ki mocuwara gorim, incáallah. Añára duni bái uggúa asé video banaiyum, salla mocuwara gorí ene asé. Endilla duniyar muúntu asé, ki goille ki óibo de ki, endilla gom mikká manúic no faribó, añíyo endilla buzí de, toi koumoré asé, hon torikale ettefak aní fari, endilla beci beci demak háçai, beci beci de asé, endilla de asé, sucor modde, bafor modde asé deri diya. Cúkuriya, Nur Kamal bái. Incáallah, dini bái uggúa tuliyum, nizor koumolla, nizor meçir tukuralla, nizor azazilla, nizor Ruáingga baf bái ettefak ettehadolla, incáallah tula zaibo. Incáallah, Ruáingga nizor koumolla kessú ham goille kessú baddaco gora fore bái. Baddaco no goille íba koumolla ham gori no fare. Duniyar mazé tarikor mazé koumolla ham gori, koumolla cóhid óiye de beggún. Yá yó koumolla ham goille koumor kessú affection aiyé de ínoré baddaco gora foribo. Tuñí cúndor zagát óiyo. Londonor íba añárar farar manúic. Añí siní íbare, mogor íbattú honó channel nái. Íba endilla ID hoó de. ID beggúne hoó, uggúa channel kúli zodi hoilé, nizor channelor mazé nize hotá hoi fare, aró important important maincór hóbor ó di fare, zen niki tuñí Insaniyot TV mazé dór. Añárattú zibá ziyót asé, yíanottú zeddúr hálot loi ar gorí farir, eddúr koumolla gora forer de. Masalan, añí Saudi Arobot así, ettú honó añí duraduri gorí no fari, Saudi Arobot yián hondilla strict dec, tuñí hoi faro de hotá. Ziyán hoi fari, ziyán himmotor sáte hoóir, Allah kúci óibo nizor koumolla. Tuñí yó zeddúr faro eddúr kucíc goró de yián dekír. Mane añár bái Nur Kamale zeddúr gorér, eddúr añára dú no gorí, añí nize baze añár channel añí hom sai, mogor Nur Kamal báiyor Insaniyot TV añí beci sai. Nur Kamal bái zedún koumolla gorér, macállah, duniyar mazé fa no foré bái. Ahératot faile óiye bas. Hodinó táikko. Beci kúci lager añár cóñço bái Nur Kamal bái yót aiccé de yián. Ói age añárar channel no kúlibar agottú kin taalluk accílam. Tuñí yó ettór mazé beci hóiranit accíla. Macállah, tuñí bout age giyó goi añárar. Aró age zaibolla añára tuáñlla dua gorír. Tuñí añárattú macállah, añí aijjó young manúic, añára young generation, añára tara holi óici ói. Tuáñr foti así, ó bái, tuáñr foti así. Añálla ekkán dua goríba. Buijjó né? Incáallah, añí yó ekkíni fuain cúaindor kessú ere giya asé, mamala asé, engin nal gorí. Añí ankorib beci tú beci 6-7 mac baade añí yó Bangladecor mazé aiccúm, honikka hoi no farim. Mani Borma hotá, English hotá, endilla Rohingya hotá loiyaré Bormar mazé 135 koumoré añára honnúa de yián zanai diya foribó bái, gonda bari diya foribó. Añára yó honó eddúr komzur manúic no, mogor añára hímmot no gorí dua. Toi bonor bage no háibar age monor bage hába lailé kessú gorí no fare duniyait. Becittú beci cóhid óiyon deri. Añára tó Allar rastar mazé kayem así bái. Assalamu alaikum. Hás gorí bout din baade onor loi hotá hoi faijjí de, enor modde beci kúci óiyi. Toi añí to mane ki hailla gorí incállah, firi óiyene onore kol diyum. Ette dase añára duni bái eggúa, añára zedikkín niki mozlum maa boinain baf báiyain asé, toi bekkúnore cúkuriya ebong hér bútore kessú báiyaine no buzedde, no sinedde, ítarare dase añárattún siná dibar, dahá dibar zoruriyot. Toi añára duni bái eggúa endilla vidiyo banaiyum. Mesalan, dekí fare fen tará, buzí fare fen tará, endilla eggúa vidiyo banaballa ere dase. Toi vidiyo balla onora bekkúne dase entezar goriba incállah. Vidiyo iba óito fare beca beci kimoti, beca beci endilla koumor kule hale ki goille gom óibo, ki no goille dase hóraf óibo, honnán gom, honnán dase hóraf. Yián dase dahá dibolla añára duni bái incállah aiccúm. Ar bái ibár loi dase añí tuaidde beci deri ór, endilla kessú sola mocara koume dekí fare fen, koume dekí ene sini ene buzí fare.